Hajar onorthok sobdo sunanattun ikko orthopurno sobdo sunana bile hajar sunanattun to borabor noi. Hello, mor Facebook-or hospiye somajje somari lok, bekkunore juju. Te more degor ikkunu mo loge ikko gorba age. Je gorbabo loi mui ikkunu chorja guribatte jem. Amar Buddho dhormoanor sombonde mor hoyekkani question age. Bistar bhabe janibatte mui tare ecche gorba dagilung. Te amare, mui mone gorong hobor peleyo amar somajor moddhe onekjon agon. Aro bej gurinei deeply hobor no pan, sen onubhob, se komigan babinei, obabpan babinei mui ecche mo loge, mo channel-ot ecche gorba ikko dagilung. Te se gorbabo joto sombhob amare bujei dibar sebo, tar jettoman experience age, bujonar shokti onujayi te chesta guribo. Te bego poilen olode mui bortoman jugot Chakmagune Panchashil loi bane, mondirot jei bane, ei ami hamakkai trisoron loi, Buddho, Dhormo, Songho ei soronan loi. Te ei soronan bana just sobdo di roi jiyegoi, deeply hono jone orthogan no bujon ba hiyoi hiyoi bujon, ama somajor moddhe hiyoi hiyoi bujonattun durot agon. Te se trisoron bepare hitte janana dorkar, te amar hobor pele hi lab obo, se bepare trisoron hi oi, te bekkani seni amare, ama gorbabo tomare bujei dibo, amare bujei dibo. Te hobor pele je hono jinis ecche hobor pele gom, practice gotteyo, obyas gotteyo palade, dole gurine phol pai, janile gom, nijo dhormo ba Buddhist ijebe iyeni janana, hobor pana ottanto proyojon, siyen babinei gobir guri amare bujebar chesta guriyo. Te mor ama gorbabo idu, to idu ekkan mor bego poilen trisoron hiyore hoi. Trisoron ami hitte grohon gorana dorkar. Te trisoron grohonor hi phol oi se bisoy mane mui tottun pijor guribar sem. Jittur iye onujayi chesta. To idu hojoli telo de ai mor. Ju ju, sorboprothom mohakarunik Tothagot Sommo Sombuddhore, tar ditiyoto ta sotto dhormoanore, titiyoto anonto gunnoi bocche ta songhogunore tinbar bondona janeinei mui suru guri dung jang. Te trisoron, ami trisoron hitte de Buddho rottonot, Dhormo rottonot, Songho rottonot. Tri rottonot trisoron jei di ole ami se jagaganot sar ariyo sotto age henne lai. Te sar ariyo sotto hi? Tar prothom ariyo sotto duk. Songsarot jormo ole duk. Songsaran duk noi. Je jormo oye tatte dukke. Senette prothom ariyo sotto duk. Ditiyote agede dugor karon. Se dukkanor karon hi? Je jinissan ami suot pei siyeno picchedi dana. Je jinissan suot no pei siyeno picchedi dana. Te picchedi dana. Te titiyo ariyo sotto ejette se dukkanotte pod agede. Se pottano, ser nombor ariyo sotto ejette, se pottanor ole Ariyo Ostangik Marg. Te se pottanot enei, se iye prothom poi debo ole amar sammaditti. E sammaditti step-po amar jodi punno guribar sele, puro guribar sele, Mohabedon Sutrot Buddho hoyede, pach prokar asoron gora puribo sammaditti step-po full gotte. Pach prokar asoron hi, prothom asoron olode sillo poripokko lagibo, ditiyo asoron dhormo suno puribo, dhormo sun sillo poripokko golle okusol kormo no obo. Te judi dhormo desona sunedi oi, ondho biswasan dur obo. Dur obo. Judi te dhormo chorcha goredi oi, aro tar bej experience obo. Te sen nomore jette te judi kommottan gorede oi, ecche Buddhanusoti bhabona, Dhammanusoti, Sanghanusoti. Sanghanusoti. Buddho proti judi Buddhanusoti gorede oi, Buddho proti tar sroddha baribo. Sroddha baribo. Te Dhammanusoti golle dhormoan proti, dhormoano gunon, jekke ami gunon bujibong sobdo di, se bhabona guribong, siyen noi sinton monon guribong, te amar se jinissan prakritigot aede se jinissan. Te amar sroddha barede mane. Sroddha barede. Te songho proti, songhanusoti bhabona gora puribo. Te se loge amar morono sriti bhabona lagibo, morono sriti bhabona hitte, jekkene nahi ami lub trishna loi ba lipto one matto lobong, se somoyot amar uccha no jai. Se uccanore bar bar mane mrittu onore yad gurinei, mrittu on te siyeni ama Changmai onek jone mone goron, se jinissan je osub omongol. Mane sob somoi hi mrittu onore babilo na, babi tana. Hintu se jinissan ole edekke siyot ekkan secret don lugi age ba age. Se iyenot mane. Hitte ami sele digidi ikko manuj osuk oye, bile oye, corona one mocche, se somoyot ami sibe hure hingse bappan ekka holome. Tar mane, o, siyot ekkan positive agede. Hi, jekke mui bar bar, bar bar murimme se jinissan jekke baim. Te hi obo mor? Bortomanot thaibo. Te dhon sompotti proti, manyo proti hingse lalsa ei mattolan jebo goi de jadi. Ei senette morono sriti. Morono sriti. Ei moronano sriti. Te manyor proti sot bhabona jage batte, aro aje paje loi dole suli batte, senette amar moitri bhabona. Moitri bhabona. Senette balokkani kommottan gora pore, se poredi kommottanot sittobo esthir doro gore garai. Gurobo jekke adana doro obo. Te se poredi vipassana. Vipassana, accha. Je manuj adi no jane, te honodin dumurona baje dile sombhob noi je mane prakritik niyomon nei di. Siyen, oi, oi. Te ami se sare trisoronot jeinei judi e Aryo Ostangik Margo, hatte samma ditti pureballotte judi ei jinissani no guri, tahole mo trisoronano mane doga dokki. Ar nei pottan nei, mukti pottan nei. Accha. Te iyot judi samma ditti sedekkani hosto gurinei, ecche somoy borbad gurinei, tenga poje borbad gurinei, te hitte edok mane lab age se samma ditti step-po. Step-po. Se samma ditti ole male manuccho hi obo te samma ditti step-po loi je samma ditti enottun jedokkani suk pai, sorgo bad do, iye, nirban bad do. Bortomane jettokkan mane por uri songsaran soli pare, sotto onore sotto uri dekke, mitte onore ditte. Amar odhiktor mane soritro hi, sotto onore ami mitte uri sei, mitte onore sotto uri sei. Te duk jagede mane. Oi. E sekke sotto onore jekke sotto uri sa duribong, onek duk komibo. Senette manyor rug ole mansik rug, mansik rug aro sararik rug. Sararik rug. Sararik rug do ibe MLA minister bor bekkunor thebo. Bekkunor thebo. MLA minister hoide public leader bekkunor thebo. Hiye mattori. Sararik hiye rugkan, hiye mattori. Itte to gariyan harap oi jangare dore, mo gariyan hi jangare no dore ni nai? Bekkuno. Ei bekkuno gari ekkui. Oi, oi. Te senette mattor hintu mansik dukkan judi ami buji di oi, samma ditti step-po judi pure pari di oi, mansik dukkan puro, puro soksom, bohut sigon obo goi. Icche gorong ole manosik iyegan mane mansik dukkan mane home pare de. Home pare de. Ei, mansik dukkan. Mansik duk hi? Aro babi do sele ek side-ot. Sararik rugottun dai mansik rukkan dangor. Sararik rug do ami sob somoy ono osuk bisuk guri no thei. Te ai, saririk dukkan do ba daru taru use pari, ei, pari. Aro sob somoy te osuk no thai. Te ei jinissan je mansik dukkanot je agede, te sob somoy pirelle dokke guri thebo. Dhoni onei te bede ole depression oi ai, te bede ole gum je nuaribo. Te tahole dega jatte o hati sukkan do hono dhon sompotti eno dhon noi mane. Senette mane ei mansik dukkan home pare de, samma ditti boi prai bohut song homai oide, te sotto onore degede. Ei je sotto onore te oi jibeni nahi samma ditti no obo, mitta ditti obo, tatte sibe hi dibo? Tar dukkan hudu hudu age? Ponchosil bongo guribo siyot duk. Siyottun, mane, noi diya no, oi, lagibo diya. Ponchosil bongo obo siyot, no palebo siyot ekkan duk. Siyot bana Ponchosil loi hoyan duk pebo goni pure noi, se sot sot hajar hajar lago pebo. Samma ditti step-ot jekke te puripunno guribo, sil hoide goda bekkan puripunno jekke guribo, bek ei pachan ham oi jai. Te sekke tar lab hi oide, sotto onore sotto guri dege, mitte enore mitte. Jekke mitte en debo, se jinissan mitte no guribo te. Mane somyok dristi. Somyok dristi full obo, ei somyok dristi jekke mojbut obo goi sekke. Te sekke sotto onore sotto guri dibo, mitte enore mitte. Te senette tar hi oi, sob somoi mane sillo bongo no guribo jekke, okusol kormo no obo ar. Tar mane sillo jekke bongo no guribo, poripokko obo, sare upayo durgoti bon. Somyok dristi bo ai. Tar mane amar sil hitte bongo on, somyok dristi nei di. Somyok dristi nei. Sotto on, se judi sillo bongo oile duk, je ami se sillo bongo guri. Dristiyan mane mitti agede. Sekke jekke dristiyan puripunno obo goi, sillo gai gai siyot puripunno obo goi te. Sekke gurinei. Te hi obo te, sekke te puro dhormoan hejiyede. Te tui sini hejiyoj. Siniyen mide biline. Tui judi honne oi goda India manuchchune mide noi. Sorgo debota hone, Borma logo oyune, tide biline tui hono din accept no goribi. E sekke te, sage jiyocche, e sekke te teyo dhormoan puro hejiyede. Jilot baje jiyede. Totkal mane jedekke gorom panit at burebo totkal jole hobor pai. E dhormoan e bekkani loi judi hamani loi, dan sil bhabona bekkani loi puripunno gurinei gele, dhormoan totkal buji paronne mane. Puro suottan jilot jekke mane bajana loge loge hobor pai, e jekke hobor panne mane, sedekke mane mojbut oide. Te obo, ja hok, bej lamba obo goi, te bej hobar no sang, te iyot thumuri diyo, te je dhormo desonan sunila tomar iyohal, porohal, e dhormo desonan tomar jinghani te ubo aro. Oi, sadhu. Te bekkunore dhonyobad amar gom gom hodani sunona. Te somajje lok, ei hodagan hitte mui toma idu anilung. Hajar onorthok sobdo sunanattun ikko orthopurno sobdo sunana bile hajar sunanattun to borabor noi. Hajar hajar amar dinno eboyo bojong hoda, ecche sorja sorji, goba gobi, senekke hoda onek dinnot ami hinguri dinno hade. Senekke loi hoda, senekke hoda no hone din, senekke hoda loi dinno no pelene, enekke gom hoda loi dinno pelana uttom gom mone gurine ecche ami toma idu ei hodani sorja gurir, talloi gurir, aro toma iduyo ei dol dol hodani anir. Te somajje lok, tumi judi jodo pode ta hodani gom po, je hodani hoye seni gobir gurine babi seyo ek polla, deep meaning age je hodani hoye te. Karon te bortomane ejo dhormogan study gorer ba janibar sar, te jeni experience age seni tomare share gorer. Je hono jinis bile bana nije janile nijeyo simito thai, nijeyo janana, nijeyo jolana, se loge manjoreyo alu dena, iyeno dokke mongol nei, sen iyeno dokke punyo ham nei. Sen aja se uddiccho loi se bichchechan do ekmatro te mo idu ene hosto guri ene te toma idu diyen ekkan dol dhormo hoda, gom hoda, punyo, susinte ani toma idu tologi study gore sigibar sar, ejo sigibar levelor age. Judi janibar sar tomare hamakkai hosto guri ene toma idu aro enekke dol dol hoda je sunebogi. Te aja gorong tumi gom peyo, aro gom pele hamakkai ei dol hodani mannye iduyo sunibar ekko sujug do.